Maggie NicAoidh. Ha min dúil gas is meach défag dhéan gnóich ag galig rí tsébagas rí silag a hic mi chonne sin. Fi min táisiú an cyd gra le na da háisich mi na da misog as a bhunscoil ma mi cwad cws program yn television mi cyd nach rwad mi chodoch ag yn aimstoch ha fi cael ei oes ac ysor le hych Elelo, Ali McBeal rwyd yn fa cyd na my fiach am y chorgw a fi na myniach lage program yn mi un bwc lage agus fonna sin oes fi'n hawel fi ga ma fi sa chwrst agus a fi hynny cyd cwysyn ciarst agus ha falach ag ar am has cwysyn ag ciarst a chwyd rabach bysyn i fiach yn coiw ach fonna sin na ddarana mi yn dweud gyfer seise fa mis myniach ag wel chan ym bylwch o ceintioch gyfer mi gyori a fi na myniach lage agus fa galig eich cordydym agus fa mi nid fa galig cwtioch as ysgol agus fonna hyn fa mi edrych da fiach na dda fa mi trin chwn y hwgis a siar bli ond ys def hwyddian fa mi do ianw as yn lolhau so na dwi'n ac yn falaf agus fonna hyn chanig mi chwn y chog yn gynian inglyg cha rwa gydna chrwm i bwylwch ceintioch fa ffeingad y graag ym ga ffiws na hwym eisiach son y chwrs i ianw sgym y chorgw i ianw ffiws mynd y bing na myniachlyg ag i chan hawl na ddaranig mi nolhau, chwnig mi yn gan y lwc tygys am hyn, agos hwrdesing dim y yen lyg, agos galig i ianw. Agos, os mynd i chi, wel, charo sy'n as y prospectus, charo sy'n na chwrsi, fa olau glasgw tafons, mae hwn cymr fa sio do hi'n gobi. Agos cwyw, as jay, am y Arach yma ti'n aga leis y rhain hanig sy'n gynnych ogynig sy'n eich iad tref chai galig agos lyg y ianw cwmlag. A mi eisiau delig i tor hw lyg croetsioddog agos y hw ma'n ha rwydyn ha dynig iwri ma'n powers of attorney, will agos ma'n ha dy creg sy'n ciannog te hyn cwtioch. Agos rwydyn ma'n hiw na tuhan geia ha dorn nard cwtioch ha cwysyn mae hwn hasing ei gennym rwydyn nhw cwn antyn. So a tor corym yn y dyriolesion. Ac a hwn y galig, bu dynnu ti'n y siach o gyn gymadri cael dynnu gyma nervysoch fy ti'n y siach o goniachlyg a had smyg greu rwyd mewn soch offigol a hans. Gyffeim fi profesionantus y bring rhyw gyma fforymol. Agus cholwa sydd ddyn ystyrw, rhaid sydd dynnu gyharad sy'n cael sy'n nid oes fa cael ymwneud i gra sydd dynnu ha hyw bring rhyw ys y chanan ac y hyn, as hiad chanan a hac, as y galig, ha gyhwbwn, ha cwysyn y gaharachwyd. Ha mae'r gymryd tornus cwrstol y bring rhaid, ha cwysyn y dol tornus na siar, agus ha jwch nes asag gan y chwld dyn i hawn. Ha mi eisiau glacig na galig chwle la as yn office le dynnu sy'n ysdiach. Ha galig ag chwle dynnu ha fawr ach cyd gys as yn office acing yn mach a dwsan. Ha galig ag chwle dynnu. Agos ha sy'n glacig na galig twysdain na office cydjog. Y farwch gyda sy'n ha mi ffain corymyn ha corym awn. Ha iasing yn y glacig hast ach sŵrin gaif galig y glacig twysdain na cwrst. Gaan je samen over zakkuelischen, ach men na meek shoot over een hoest, samen doges nach bi, hu ekat koju. Agus na meek shoot over een hoest, geudig shoe, galig glakig. Agus a cod aan de hin as a lug. Je mag shoe is er al live, mis men nog een brief boek, ga ik galig akesens ga hikia de wat op. Ach storing uit galig glakig. Sleshen ha kormen edhe viakums, mis fim migra etter en dolhai agus fi na myniach lyg, fa mi gwbydd Tuesday, iesoch yn y galig, agus ha kormen, ymwysach madd fi acums, ysgag fel galig acum. Dydd fa mi sy'n dolhai ffiws, fa kormen acum bycyn arag ydy enw, ha mi ysgach dydd hawn y doran o'ch hawg yma bocs, fym dysgilig na gas, ond fain y ddyrds, fa kormen am klasig yn eich hygysg, agus fi sath ond rwyd yn hwn y mian, agus fa sy'n na fôn o pwr. Ffiws gydioch, bychor o gra, nid fa mi dos yn oprichen na chro Tuesday, na sgydden galig, fa bwc fasti gyn gyro galig CV ac fa yng nghwni y ffwyn o'ch mi.
Fa mi ag agolif trip agus hwyd fa yn y sgida tu fasga glasgow. Agus si fer gymabiol efo ddingram. Efo genuine agolif. So that, oh, I see you have the Gaelic. Please tell me more about that. Agus cwyu. Agus fona hyn, hwa fa rwdigyn ederialu chacum. Mae sbwg sy'n na fôn o cwr. Na ddweud sydd o'n siobe, son wbeth, hwr o gra. Son wbeth. Fe mi rwdigyn ederialu chafiaid. Rwdigyn edrych CV, hag adi anu, hag adi hwr o chwg ymach, fwn dynierau. Agus gymadrig, mae hag ali gaid, hasyn, na rwyd, mi amasach ma, son gymyn haim dynie, nang haine, kom mas a fawr ys yn agolif. Agus leisyn, fi'n sy'n bros nog ag ffiws ma'n y helsyd dod o gwybod am driacyn o ag bwyn yn galig, ha corym yn am y galig i'ch lachgach am y obrich yn elu, agus ha corym yn am fi y cymal sŵas y galig i hacw ffiws, agus hana fwon o'ch fwr channing.